sellega on meie ametlikusaga ametlikult ära lõppenud, et päevakava järgi on asja nimi vaba mikrofon, mis tähendab, et kõik võivad teha, mis ise tahavad. Ja teisi on teinud. Ja teisi on teinud, kes tahab, sõidab ära, kes tahab. No nii, kuidas on siis mõljed möödunud? Väga head. Väga head. Kõiki. Tulge teine kord, siis mul ei ole vaja teile muljetada, näete ise kõike. Mm-hmm. Ja, nii et ma rohkem ei ütle midagi. Mm-hmm. Ja siit. Aga mundus oli... Meedis? Jah. Ei olnud iga palju joomist? Ei, täiesti normaalne oli. See aasta oli super hea. Ja. See aasta oli ka väga hea ses suhtes. Ei olnud mingil omamoodi kisamist. Siin normaalne. Räägitakse, et natuke oli kisatud ikkagi. Reum räägitakse igast asja. Natuke nii kisa käib asja juurde, sellepärast, et muidu läheb meeleolu kole tüüneks. No siba oli ka ju, eks siis iga kisas võibolla? Siga rusikas, eks? Väikest siia kisa ikka pidi olla. Kisa käib asja juurde. Kuidas on siis muljed Eskoniga? Tänan küsimast. Head nagu alati. Kas oli midagi ülearu või mõli midagi puudu? Õlutan veel, mis tähendab, et kõik on õiges koguses, aga see on tase, kui inimesed on kolm päeva joonud ja siis kõradi kolmandal hommikul ikka veel räägivad kirjandusest. Ma arvan, et see seltskond ei ole normaalne. Kuidas teile on Eskon tundunud siis? Oi siis hästi. On lootused täitunud. On lootused täitunud. Enam vähem ja. Ja või on milleski pettunud, midagi vähe, midagi liiga palju. Mälumängus osales 10 paadi, oleks võinud rohkem olla. Selge. Ma olin valmis 20. Seda võtses. Kulbas süüa. Vähemalt see tüli siga on nüüd paaduseks ära likvideeritud. Ja, see ka selle üle tüli siga sai ära söödud, võib öelda. Jah. Ühes koos. Jah, sellega koos on nagu likvideeritud ka tüli. See on jah, sümboolne lõpp minu arust tülile. Kuidas ma okay. Saan? Kas oled Eskoniga rahul olnud siiani? Ja, midagi. Et oli hea Eskon? Minu olen täiesti mõnud. Oli midagi ülearu, oli midagi puudu? Abordikliinikus tüdrukuid. Tides? Ma olen liiga palju. Mida oli palju? Vikerus? Jah. Seda on vaja pole. On siis olnud hea Eskon? Jah. Olete rahul? Jah. Enamuse vagasime maha. Ja. Aga tulete teine kordki? Jah. Seda on hea kuulda. Oli midagi ülearu või midagi liiga vähe? Vihk oli ülearu. Jah. Vett oli liiga palju ja liib on ka liiga palju järgi. Jah. Siga sõite? Jah. Maitses? Jah. Väga hea siga oli, jah? Jah. See on hea kuulda. Seda on hea kuulda. Nii, kuidas teile meeldis Eskon? Kas midagi oli ülearu või midagi oli nagu puudu? Mis olid kitsaskohad ja mis on siis nagu kõrge hetked? Jumal! Ma tean, et Jumal, aga... Tulete teine kordki? No, selge. Aga Eskon meeldis? Jaa. Just, aga mis olid miinuskohad ja mis olid siis nagu plusskohad Eskonil? Ainuke kurb asja oli see, et mõned asjad olid samal ajal. Et kui on nagu ettekanne ja ütleme, rollimäng või niimoodi, et tahaks nagu mõlemat. Just. Kui saaks kuidagi niimoodi organiseerida, et ei oleks asju... see on kõige raske tegelikult. Aga jah. Eskon tuleb teha 2-nädalaseks, siis saame kõik asjad üksteise järgi ritta panna. Miski ei ole ühel ajal. Korralduskomisjon võtab teie ettepaneku arvesse. Ma loodan. Jah. See on see, mis see Eskonis tänasel päeval. Kõik. Finito. Läbi. Ja oma väia rinnaga oleme uskanud.